un o'r pethau gorau am Gymru yw am wlad fach, mae yna hanes ym mhobman. A dwi wedi sgwennu llyfr, 40 ysgrif, darn bach o ysgrifen am y llefydd yma, y cestill, y cymeriadau, a gobeithio dod â hanes Cymru yn fyw i ddysgwyr. Ca Cymru yw'r cyhoeddwyr, fydd yna eiriau, rhestr o eiriau ar ddiwedd pob tudalen i wneud yr iaith yn haws i ddysgwyr, ond gobeithio fydd y stori yn ei chryfeddu. It will astonish you.